Hi, guys. Ngamcha channel ve jouse nabonchauvin kahin lem uve. Tunia hiche channel hung kisem hile, tuchung boina jeh a tohmun thammun kisuh talou, ahilouleh umna touna kisuh talou ho a dinga phachom dam tah, khoh tah a hung kibol ahin, hichu ipi ham tile, touna sah dan ahi. Touna sah jong hi mi tampi tulai a kingoh chu ahilouleh phatchomna anei tan, hiche a chu hiche hi khoh tah a hung kigel a hung kibol ahi e. Touna sah dan hi jat chom chom a kisa ahin, a colour te ho jong hi jat chom chom ahin. Hichun, sopi u nao te ho, ana ve uvin lang, hiche hi tulai a dinga abeipen a summuna ahitan. Hia chu tuchung ahi dia, relief ma um hon lunglut tah a ana vet uva, hiche hi insunga kimanchahna thei dinga, agangtheina lampi na natoh dan chu ahung hitan. Hia chu hiche uva atong ho jong hin, niseh a hi lunglut tah a atoh uva, nini a khat khat ajo le, phachom pipi amu ahitai. Hia chu hiche hi abol dan hi veu hitin, ijemtia ahelou aum kha ahile, hiche YouTube comment a ihung lut uva, ikihoulim thei u ahi ti jong chu kahin tepna ahiuvin. Ipi jongle, hiche a asa isopi pau hi, nikhat a ijat jo ham, ahilouleh touna khat hi ijat ham ti hi, chomcha ihung kihoulim diu ahin, tun ama konin kihoulimna chomcha ana ngai ute. Ahile sopi, hiche nasah u hi nikhat le hin khat najo jou uvam, ahilouleh nini a khat najo jou u ham, ahilouleh hiche khat najo teng uleh hin, aman hi ipi ti ham, alhom atam ti ho vel um am, ahilouleh thakhat na tanggol a napeh u ham, hung sei tiri o. Touna sah hi nikho thao vang chu chu lou hi. Ahijongle toh ding helou. Mi koma gathum a, mi koma gaguh sanga kitia kisa ahin. Hijeh chun, tuchunga ga thuboi laboi jeh a, toh ding tham ding hetalou, sum le pai muna ding neilou ho dinga chu, hiche tilou hi lampi dang umpoi tia, genthei tah a kibol ahin. Atong chu tong ahipon, tua kasah pen u hitobang ho hi 700, 600, 700 a kijoh ahin. Langa um ho hi 1400, 1500 a kijoh ahin. Hitia hi kijoh ahi. Ahinla, alhangpi a hi touna khat hi hoisel a gun tah a isah ahile, ni ni, ni thum ho chu akisuluh in, hiche chu nikho tha ikhuh nai le, akhao man, chule amanchah aduda ho ilahdoh le tong chu tong lou hi. Ahijongle, insung genthei hahsat toh mi koma sum lona ding umlou lai ahi jeh a chu, last upai a kibol ahi ti chu kahin seinom e. Kipa me, isopi pau a konin ija tauvin, ingailha tauvin. Dia hiche hi, amaho seidan a hi, akisah dan in apoh hin aman tam lhalhom hi. Hia chu hiti ho hi, aman tam ding idei ahile, iti ho hi, chu hi isah diu. Aman tam diu a joh thei hin, tua jong hi, niseh a order hi hung hung jing ahi, amaho seidan hi. Hia chu hiche touna sah jong hi, eiho dinga service phatah ahi ti hi, viewers ho, ave hon in het diu a, avel a hung kiti mu hin. Hiche hi touna mai asah pet lim ahin, chule hilanga pa hile agei kaidan, akisa thomin, akithil thomin, jat jat um ahin. Hia chu, hiche hi agei akisa le akithil ho hi, hoiche hoi ham ti hi, isopi pau a konin chomcha khat ga ngai kit u hite. Ahoi lang vang chu ahile, akisa tho chu hoi hijongle, ahethem lou ho dinga hiche hi ahet bei lam ahin. Hiche a hi gom jong agom jep in, hiche a hi akithil tho ngan hi kani, masanga kei jong kani sa thon hijongle, tua hi akithil tho hi kei jong kaha bol lai tah hin. Hiche agom jep me ti dinga ahi jing e. Kipa min, abol dan ho. Agom la, agom jep ma sah dan, ahilou ahile, themkhat hah jep ma sah dan ti ho jong um e. Hia chu amaho hin agenthei theina a asah u hin. Chule hiche a kisa touna ho hi ihet diu khat chu, koi tabang, ipi ham. Adei ho in ihet diu khat chu touna hi nikhat na khat le ni kijou jong umin. Hicho vang chu quality panglou maithei. Hicho hi, at least kum 10 a hi khat jong se nailou ding ahi, amaho sat dan hi. Hiche hi, tuni a touna sat dan akibah louna hi. Hia chu hiche ve leu chun agi ho jong hi thum thum changa akai u hi. Hiche iti lou la, iti lou da dan. Hichun toumun, thammun, kisuh talou ho, kiu hilouva, anei nom hon jong ina vet uva, idei uva ahile in order thei uve ti jong chu ikihetsah nom hiuvin. Hiche avetna acho ding kiu hilouvin, hiche channel ve a ana mu jouse hon jong, lungset tah in like, subscribe, share jong ina bolpeh uvin ti ahi, kahin temna hiuvin. Hia chu hiche ajem ho hi alhangpi a tua asah u hi hiche hin. Ahivang hiche tilou hi adang tampi jong aum nalai e ti hi kahin sei nom in, idei uva ahile jat jat, idei dan dan uva order thei uve ti chu hung kisei nom hin, hiche isei bang uva, tu chunga boina jeh a, umna touna kisuh talou ho, ahilouleh sum le pai lona kitup nei talou ho dinga, khoh tenga kibol a hiche channel hi hung kibol ahi ti hi sopi u le naote koma kihetsah uvin tin, sei bang uva chu adei ho jousen jong ihin order thei u hin, chule asa nom a, abol nom hon jong ihet thei lou uva ahile, hiche YouTube channel a hi comment ihin peh diuvin kahin tem u ahi. Kipa me. Tunin hichan chu chai hou tin, akit le next episode ti ho jong ihin bol lhah diu, ihin chal lhah jing ding nalai uve ti chu kihetsah ahi.